oeddwn ni rhyw flwydd neu ddwy yn iau. A minnau'n y fachgen o bochgoch bach di fai. Ni awn i'r ysgol fel bob bachgen bach da. Dwi'n niwl a glaw boed eian ein boed hawdd. Yn yr ysgol ni ges lessons history, lessons geography, lessons English o hyd ac o hyd. Ac ambell i lesson yn Welsh chwarae teg am mai Cymro bach oeddwn ni. Fe alwai mam bob ore am 7 o'r gloch. Gan weiddi yn Gymraeg gweld cwyd os wy'n tamddygu moch. Ar ôl i mi godi allan cyrbwyd i lawr. Yn Gymraeg gyda mi nain had am amhwyl fawr. Ond yn yr ysgol mi ges lessons history, lessons geography, lessons English o hyd ac o hyd. Ac ambell i lesson yn Welsh chwarae teg am mai Cymro bach oeddwn ni. A chydar nos mi awn am dro bach i'r coed. Ac yn o byd ni'n caru gyntar oed. O dan y llwyni roes fy nghalon i hi. Ac yn Gymraeg y sibryddiau sôn dy garu di. Ond yn yr ysgol ni ges lessons history, lessons geography, lessons English o hyd ac o